iti daytoy a tiyempo ngem dimet apimudno adda iti pagilasinan umadani aldaw nga umayang intay mabuya intay met mangegan kadagitoy matungpaldan pagilasinan bakit kita kakapsat tagsaganan adda iti panagbisin kumarkaro pay iti krimen gugubat grabe't panagrigan awan payen iti panagaman awanen iti respeto intay madlaw kakapsat ko ta senyales ya ay tiapo pagilasinan bakit kita kakapsat at sagana bakit kita kakapsat at sagana